Hi, Haninaran Dra. Thelma. Nuder medico, ita mayoría preocupa na fatin ho paciente iha ita nye oin. May be, iha modulu datolu idane, ita bahare oinsa ita coleta informasaun kona ba moras infeziosa iha timoleste. No importancia ho di reconhece banhira infesaun bele habelar ho di afeta comunidade. Ita hut-hutu iha ita nye kenar kritiku. No iha responsabilidade hodi identifica selu moras infeciosa no protege ema selu husi hetang infesan. Agradece tamba ita lahalo ida memesat. Ita usa sistema nasional ida ba vigilancia moras no reconhecimento surtu. Hafoin termina modulo idane, in se comprende ida. Saida mak vigilancia moras no tamba sa idane importante. Rua, oinsa realiza vigilancia moras iha Timor-Leste. Tolu, saída maksai nuder kondisaun prioritaria, ba notifikasaun. Hat, oinsa atu uza mata dalang ba vigilancia no resposta moras integradu. Iikus liu, oinsa atu rekonhece possible ida ba surtu moras no atu hateten ba se. Vigilancia saúde pública significa coleta no analisa informação conaba banhira e hanebe no base macamoras nemoso. Idane acontece liu husi monitoriza moras notificável balu no idane maca realmente importante. Hodimume itabele reconhece ho frequência da la hira moras idane acontece. Banhira ia mudança ruma ia modelo pa moras ka banhira mo susurtu ruma. Vigilância mos ajuda atu orienta atividade prevenção no promoção saúde no resposta nacional ba ameaça moras infeciosa. Sistema idane funciona sekarik medico sira ida-ida iha linha oin relata hololos saida maksira hare. Vigilância acontece em mundo tomar. Muda surto ida baia parte ida husi mundo, globalmente bele iha impacto significativo ida. Hanesa pandemia COVID-19. Exemplo ida ba sistema monitorização mundo maka usa ProMed website. Iha modulo ida ne, ita se diskuti sistema ida ne be Timor-Leste usa. Moras infeciosa ruma bele apresenta iha NBD iha Timor-Leste no iha nível NBD husi sistema saúde rasi. Maioria moras nebe iha vigilância ne okos no maioria surtu sira nebe lahetan badala ulu ke hospital nasional se hetan ni centro saúde e hospital referal. Ida mesma caso ho COVID-19 nebe maka reconhece badala ulu husi médico sira nebe servisi hospital distrito ida iha China. Hahu imi servisu iha linha oin, imi precisa atu relata kondisaun ruma nebe iha vigilância ne okos. Imi maksai ema nebe rekonhece modelu ba moras, ka kasu sira nebe la bai-bai no informa saúde pública ba posibilidade surtu moras antes sira sai problema bot ba saúde pública.